demasiado, tío. Sun King Gamer, pero pacífico. Literalmente, Sun King Gamer pacífico, tío. Nivel de mierda, pero fácil, ¿sabes? Ese gameplay que es. Pero, Beluga, ¿por qué haces el gameplay de Sun King Gamer, tío? O sea, Vale. es verdad, tío. Hold. No te vengas de que poner hold ahí. Hostia, qué mierda. Please adopt me. Paws on your butt as I lick my lips. Ooh, punish me. Gotta hit him with this furry shit. He don't see it coming. Me pasé mis Hostia, fire. tío. ¿Pero esto qué es? ¿Un estilo Oh veo? my ¿Cómo que? goodness. Jeez. ¿Qué? Ah, sí, se lo ha pasado, bueno. Eso que... Esto va a ser medio un demon. Beluga, ¿qué haces con el gameplay de Sun King Gamer? Me pasé mis fire. 240 más. No, Buena 294 más 200. Vale. Me pasé mis fire. 500. Seguro que va a Joder, ser medio vale, un demo. Nico, tío. No sería, yo qué sé, Insane, cosas así.